Theih luatna cih bang hi peuhmah kei in ah, ahi zong khatna Zomite i cihna sungah i ngaihsutna sungah hileh Zosuan Zotate hang cih idea le Chinlung chuak cih idea om in ah, tua pen Zosuan Zota cih pen a kipomsa a kipsa hi in, a iang tun tu laitaka ong dawk kik kei pen Chinlung chuak cih khat kei om in, tua Chinlung chuak cih tawh kisai a thupi sa lua mahmah in tampi takin tua cim ahi a diakdiak a history i et ciang Zomite Zosuan Zotate tangthu i et ciang a pen a Paletwa lam khawng le hua a nuai lam khawngte tampi tak kitheihpih khol lo in, tua ciang history Chin Special Division i cih zong pen hih Northern Chin teng tawh kipan den ahih ciang a tua tungah hileh a Cimnuai le Seipui ahi zong Lailun cih khawng ahi zong tua kim teng pan a teng i tangthu hi in ah, tua i den ciang a tua sungte i tangthu sut teng pen a kinak thusim mahmah ahih ciang a tua sung i tangthu sut napi penpen ah Zosuan Zota i pu pen i kammal khempeuh Zo cih pa den a i min a, i pu pen Zo khat hi limlim hi cih tua Zosuan Zota cih le Chinlung chuak suangkawm kulkawm khat peuh pan a suak hi hang cih idea om in, tun tu sansan ciang a pen Zogam do cipi a hong do den i sanggamte Laiholh paute diak bangin ah a khem uh pen nidang a Victory Camp a cih kei uh hi ven, tun beng Chinlung Cafe cih khawng bawl ahi ve maw, a camp sungah Chinlung Cafe ahi zong a tuamtuam hi kei in ah, Chinlung cih pen thupi sak mahmah kei in, tena a kigen dan mah i ngaihsut ding bang om hiam cih leh Zofa, Zo nahthak i hih takpi le Chinlung suangkawm khat peuh pana piang hi lo teitei cih pen kilang mahmah. Tua ciang Pu Lalduhoma bek hi lo, Assam Rifle, Assam Rifle ah galkap pen a 10,000 tampi om lakah Lieutenant General in makaih ci leng mate. Tua pen 18 kum a retired khat in ah, Chau Fen a kici pen in ah, amah pen Lieutenant General. Min Kuki, Kuking ci lailai na tua General pipa penpen in ei mi bup pen Zomite ci tangial. Pu Lalduhoma pen tawh kilawm ta hi lai. Zomite, miten Zomite ci ngeungeu laitakin ah ei le ei pen Chinlung chuak peuh i kicih sansan bel themkhat lung hi mawhuai pian in. Tua lo dena dotna lian ah pai vat le hangin bang om hiam cih leh ong vei pen ong vei in cin ah, veina khempeuh bel piang khin ken cin, a hiang a vei zuak khat bel om den in ah, North East million 45 valte an le tuite zong sibuai pen tuipi amau landlock ahih ciang a tuipi tawh kizop nading Kaladan project pen tua a pian theih ding bel vei mahmah in ah, a mite sang bel tua hoh vei zaw dektak pian in kei bangin mu ing. Bang hang hiam cih leh sawt kei ta kum 10 val khin tham Paletwa ciang dong tuipite hoihtak kibawl khin. Paletwa pana Zorinpui kikal lampi pen tuni dong ciang highway piang nai lo ci. Tua highway piang ding pen a kilunggulh penpen a nasem contract te le tun bankruptcy tawh a bang tawh om dimdiam ahih ciang tua tawh kisai pen Pu Lalduhoma i mawhpuak a mawhphur hi ciang mate ama nasep thupi mahmah ahih ciang tua pen hanciampi in nei in tua ding khopin bel ong vei sai. Tua lo bel G group le R group tawh kisai bel lamdang vet kei. Khat zong kilamdang kei, tuma kum 500 lai in ah Lailun ah om ngei lai hi leh, a kei leh Saimun khawng ahi zong, a kei leh Mualbem khawng ahi zong mate, tua kimah i om lai in ah i paute pen a vekpi a G group lam pian hi zaw lai. R i cih pen i kim i pamte tawh kizop ciang ang pai pan hi cih khat pen tua bel kei muh dan le ka ngaihsut dan hi in cin. Ahi zong a huampi in ong vei lo lua hi kei in, a hiang a vei zawk, a usa zawk, a masak zawk pen bel Kaladan project tua pen thupi sa lua in tua pen ama vaihawmna nuai zong kikoih a manin tua pen lunglut mahmah in. Ahi zong damdam in hong paipai leh ei a dinga pen tua sang a thupi zaw honpi khat Zomite i ngaihsut ding om gige cih pen i lungngaih det ding kisam sa ing. Tua ciang bek dawng pak ning maw, a tam lua dawn sang maw.